Hola mis retoños, de nuevo acá para seguir aprendiendo. Hoy vamos a recordar las vocales que las habíamos aprendido en sala de 5, pero hoy vamos a prestar muchísima atención al sonido de cada una de ellas. Las recordemos primero. Las vocales son 5. ¿Cuántas vocales tenemos? 5. Recordemos. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. U, O, I, E, A. Ahora vamos a recordar el sonido de cada una de las vocales, que es muy importante para ello mirar la boca de la señorita, porque con ellas vamos a poder formar sílabas y luego palabras. Recordamos. A, A, E, E, I, I, O, O, U, U. Miramos de nuevo. A, E, I, O, U. A, E,